Alright, everyone. So basically today, what we're gonna do, we're gonna do a very exciting video today. I'm gonna see how much my son can speak in Jamaican. So what we're gonna do, we're gonna say some words and he's gonna repeat them for you, okay? So here he goes. His name is Kieran. Say hi. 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 This is Janea. Janea? No, Jana. Jana, this is, sorry. See, I'm already mixed up with the kids. Diana. What's your name? What's your name? What's your name? Jana. Diana. All right, so that is the little one, Janea. That's the one I called by mistake first. Janea. She's sleeping. She's sleeping. Hopefully she stays like that. All right, so here we go. So first one, say something you remember in Jamaican. I don't remember anything. You don't remember nothing? Say something in Jamaican. You just said something a while ago. You forget? Say something now. I'm scared. You mean you're scared? Jana, you say something. Scared? Scared. No, you gonna say afraid. Yeah, man. What is it? Yeah, man. Yeah, man. Women. Say yeah, man. Yeah, man. Yes, man. Yes, man. It's yeah, man. Say yeah, man. Yes, man. No, yeah, man. Yeah, man. Yeah. Man. Say yeah, man. Yeah, man. Say wagwan. Wagwan. Say wagwan. Wagwan. Say come here, boy. Come here, boy. Say go away, boy. Go away, boy. Say hey, gal. Hey, gal. Hey, gal. Say who yuh a talk? Who yuh a talk? Say who yuh a talk? Who yuh a talk? Say weh yuh a deal with? Who yuh a deal with? Say weh yuh a deal with? Who yuh deal with? Yuh never know mi seh weh yuh a deal with. Say weh yuh a deal with? He said what he said. Weh yuh up to? Weh yuh up to? Hey boy. Hey boy. Say yuh head big like breadfruit. Say it big like breadfruit. Say it now. Yeah. Say yuh head big like. Say it big like breadfruit. I'm scared to say that one. Yuh scared to say that one? Why? 'Cause yuh can't say it? Nothing wrong. Say it. Say it. Try say it. Say yuh head big like. Say yuh head big like breadfruit. I'm scared. Jana, yuh say, come. Say, yuh head big like breadfruit. No food. That's how they can say breadfruit. Jana say, yuh head big like breadfruit. I have food. Jana better than you. Say it, say it. Your head is like big like head food. Breadfruit. Yuh head big like breadfruit. I food. Head fruit. I keep forgetting breadfruit. Your head is big like breadfruit. Your head is big. I know your head is big. Your head big like breadfruit. Your head big like head fruit. Say, yo, my youth. Yo, my youth. Say, yo, my youth. Oh, you. Go over there, so Jana go sit down. Say, my youth. My youth. Are you? Yes, I do. Be careful, Jana. Say, run, come here. Run, come here. Say it. Yo, run, come here. Say, run, come here. Come, Jana. Come, baby. Huh? Weh yuh a look pon? Weh look for? Yuh see? Say, weh yuh a look for? Weh yuh look for? Who over deh so? Who over deh so? Say, who over deh so? Who over deh so? Say, Jana, say, who over deh so? Say, who over deh so? Say, mi hungry. Hungry. Mi hungry. Dat yuh know fi seh. Yeah, 'cause that's all it yuh say all the time. Say, hey, big belly boy. Hey, big belly boy. Hey, boy. Mi hungry. So yuh like that one there? I did, Lisa. Say, what? Mi hungry. Seh, a who dis? A who dis? Who dis? Who dat? Yuh like seh dat one deh? Who dat? Yuh like talk bout who dat? And follow mi. Who dat? Seh, come yah. Who dat? Come here. Seh, come yah. Come here. Come here. Yuh seh come here. Come here. Come here. Come here. Come here. Seh, gi mi mi something. Give me some. Seh, gi mi mi something. Give me some. Mi hungry. Oh, yuh like dat one deh? Seh, a fi mi it. A fi mi it. Jayana, seh, a fi mi it. A fi mi it. Seh, a fi mi it. Seh, a fi mi. A fi mi. Wah yuh a look fah? Wah yuh a look fah? Mi hungry. Oh, yuh like dat one? Seh, wah yuh a look fah? I guess yuh do Seh, wah yuh a look fah? Huh? Wah yuh a look fah? Wah yuh a look fah? Pass dat fi mi. Pass dat fi mi. Seh, pass dat fi mi. Pass dat fi mi. Seh, run, run fast, bwoy, run fast. It's mine. Watch it. Why yuh hurt yuhself, baby? Come, Jayana, come. Come. Seh, look out a door. Look out a door. Seh, look out a door. Look out a door. Seh, look out a door. Look out a door. Seh, rain a fall. Stop, sit down. Rain a fall. Seh, rain a fall. Rain a fall. Breeze a blow. Stop. Breeze a blow. Mi nah serious. Hungry. Yuh nah stop seh dat? Hungry. Huh? Seh, mi thirsty. Mi thirsty. Mi thirsty. Yeah, mi want water. Mi want water. I need water. Mi hungry. Seh, mi want water. Hungry. Mi want water. Go on over deh, seh, Jayana. Seh, mi hungry. Seh, mi want water. Mi want water. He seh water good. Mi hungry. Come here. Mi hungry. Come. Mi hungry. Seh, who yuh a talk to? We already said that. Yuh seh it already? I see that. Seh it again. Who yuh a talk to? Who yuh talk to? Exactly. Seh, who yuh a talk to? Can we start doing it over? What? Can we keep doing it every time? Nah, I time. Seh, mi want mi sitten. Mi want mi sitten. Gweh. Gweh, bwoy. Gweh, bwoy. A bwoy. Come, Jayana. Come here, girl. Hungry. I'm hungry. Go over deh so, go siddung side a mommy. Oh, ready, baby. Yuh siddung. Seh, come here, girl. Come here, girl. Hey, girl, come here. Hey, girl. Girl, come here. Come here. Come here, girl. Come here, girl. Seh, come here, girl. Come here, girl. Seh, hey, girl. Hey, girl. Hey, girl. Yuh nuh hear mi a talk to yuh. Seh, yuh nuh hear mi, yuh nuh hear mi a talk to yuh. Jayana, come. Seh, yuh nuh hear mi a talk to yuh. Seh, Chunky, yuh nuh hear mi a talk to yuh. Yeah, yuh talk to yuh. Yuh nuh hear mi seh. Seh, Daddy, wah yuh a do? Daddy, wah yuh do? Seh, Daddy, wah yuh a do? Daddy, wah yuh do? Horrible Jamaican kids. Dem don't know fi talk Jamaican. And that's all unu hear every day. I only know to say mi hungry. Oh, 'cause you're greedy. Seh it tastes nice. It tastes nice. It's nice, man. It tastes nice, man. Mi hungry. Seh, hungry. A wah dat? Who dat? Wah yuh a do? Yeah, I do. Huh? Seh, wah yuh a do? Wah yuh a do? Go over deh so. Go over there. Seh, who yuh a ramp wid? Careful, Jayana, might fall off of the bed. Seh, a mi yuh a deal wid. A mi yuh a deal wid. Mi hungry. Yuh nah seh yuh hungry. What? Just yuh nah inna no video, 'cause yuh nah seh. Seh, who yuh a deal wid? Seh, who yuh a deal wid? What do you seh? Who yuh a deal wid? What? Seh, seh, who yuh a deal wid? Mi hungry. Mi hungry. Seh, mi waan go out a road. Mi waan go out a road. Yuh remember first time when yuh used to talk about out a road, out a road? Seh, mi waan go out a road. Everything about out a road. Mi waan go out a road. Seh, mi cyaan bother yah, man. Ba, ba, ba. Hey. Seh mi cyaan bother. Seh ba, ba, seh ba, ba. Mi cyaan bother yah, man. Seh ba, ba, seh ba, ba, ba. Cho man. Seh ba, ba, Cho man. Cho man. Seh grandpa head ball like. Seh grandpa head ball like. Ball, ball, ball. Mi seh that. If I show your grandfather video, talk about him head ball. Jana, seh grandpa head ball. Seh it. Bye. Seh grandpa head ball. Seh it. Bye. Grandpa head ball. Papa. Seh grandpa head ball. Papa head ball. Grandpa head ball. Papa head ball. Seh, a who fa something this? Seh who fa something this? Who fa something this? Mi hungry. Seh who fa something this? Mind yuh drop back way. Yo. Oi, mind yuh drop back way. See, yuh understand it perfectly weh yuh cyaan seh. Sit down. Seh, Jayana suck finger too much. Jayana suck finger too much. She gonna suck yuh finger. Sit down, baby. Sit down. Jayana, sit down, mind yuh fall. Seh, Jayana, yuh suck finger too much. Jayana, yuh suck finger too much. Too much. You're talking nice. Seh yuh suck finger too much. Yuh suck finger too much. Mi hungry. Seh mi want something fi eat. Mi want something to eat. Seh mi want something fi eat. Mi hungry. Huh? Seh mi want something fi eat. Mi want something to eat. Something? Something. Something to eat. Seh mi want sitten fi eat. Mi want sitten to eat. Or something. Something. Seh di baby asleep. Baby sleep. Seh baby asleep. Baby asleep. Mi hungry. All right, everybody. So that's enough words for tonight. But next day we give unu part two. All right. Can you give us more subscribers? So we a circle one next day. Mek him give unu next round up of some Patois. Mek him get some practice, yuh know. 'Cause we soon ship him off, yuh know. When him nah behave. Mi hungry. Send him down inna army down deh. Inna war zone. Give us more subscribers. All right, everybody. So, thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. I hit the bell. Bye. Say bye. Bye. Say bye. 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 All right, everybody. That's it.